Rwentaro n'omugore we Maureen. Mukama webare. Nitukusiima ahabw'omureeberezi Dokita William Bukyande kandi omukazi we Rev. Wayne owatuha ekigambo kyawe. Webare ahabw'abantu boona abaija aha. Mukama webare. Mbwenu tukweshengyereza bimwe omu by'omugisha mukuru omu kanisa yaawe erikwera. Abaashashaanura engaro zaabo bakakuheereza bagarureho n'enshagi. Embabazi n'oburungi bibagumeho. Mukama tushabire obushwere bw'abaana baawe aba Amos na Maureen. Eka yaabo ebe eka y'omugisha. Obaheereze omugisha omu ruzaaro, oyongyere kubajuna, oyongyere kubaheereza omugisha gw'okworora gye abaana abu obahaire n'abaana abu oraabahe, babororere omuriiwe. Nikwo kibareeteire okutuura gye omu ka yaabo eine obusingye nk'oku Abrahamu na Saara baabaire bari. Abrahamu naakunda omukazi we Saara, naakunda iba, naamutiina, naamworobera, naamweta mukama we. Nikwo ekigambo kyawe kyawe nikigamba, okworoba. Omukazi omurebe oku yaatwaza. Beetantare ekibi, bakwesigye, obasingurire. Orwanise bwangu obuto obukiija ebizaabibu omu ka yaabo otarizamu, obarinde akabi koona ak'omutima n'ak'omubiri. Abantu baawe twena baateerana omugisha, Otaha obugyenyi obwo baataho bwa Kana ya Galilaaya, okabweza, okabuha omugisha oburikwataaha n'obu. Twakweshengyereza, ai Mukama, ngu otuhurire, oze n'aha resepushoni, otwebembere twena otuhe omugisha, Iwe Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina. N'obucureezi ka twakire omureeberezi atushabire omugisha. Shalom.